Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muka tobat ampunan pada Allah, maaf kabake angku-angku usah diagiah beban hutang melintih kami dina rapik mengirai kami dina rami. Entah tersabit dinan yo, entah terbaca dinan bukan, sepanjang tangan bajambukan menguak buah dalam daun kami menanti minta kami. Dek gamang tangan gumanta, dek rusuh mata tercelang dalam melembai atah malukui. Talenggang atah masuak dadak, tolong diangku memiliahkan dan malu kami dilasuang. Ujung rundiang kumpulan kato kami merasa keyakinan. Tentu banyak sumbang jogawa basuh kilaf jasa seknya bawan sifat manusia. Karena kami orang muda, arih alun bijak pun kurang, dek dorong hati di dalam, dek garuk mulik taruncek badan kecalo indak takana. Silaku kadahan Jawa. Mako terduk tutua dengan kato, erang dengan genjam. Ko indak terpakaikan tampan jetarati elo jekurena, menembak indak ke alamat malatang indak kena tangkai. Tentu tersinggung mamak pakai naik tagi siangku pakai turunlah talendo mandiri anjang. Rela je maaf kami minta. Terima pasan dari balero kaset barisi la panitan, oi panitan Allah kauai nyampang ko ado nasana soro sase juga tolong maafkan, tolong maafkan. Baragam caro, baragam caro di Minangkabau iko sainyo di agam baru, di agam baru iwama akan diwahoi ko asyang langgam maragi janda anak kita sabidu abalain kayu, balain kayu iwanaka angai. Balerong Group Jakarta mempersembahkan satu paket tradisi panitahan baralek kawin berjudul Sambah Menyambah, sebuah rangkaian upacara adat perkawinan di Minangkabau. Diramu dan dihidangkan oleh Yus Datuk Perpatiah atas bantuan Japri Sultan Pamuncak. Inilah Sambah Menyambah. Selamat mendengarkan. Awajodone makabatammu emanam pagadirang budiman raso sesuai kaminan tu anak lapatu iba pasangan raso sesuai kaminan tu anak lapatu iba pasangan. Diutui orang nema eman
lalu bakia basindiran Punti yang jolu kok sesuai kata dilipe di janjian Punti yang jolu kok sesuai kata dilipe di janjian Cikgu mah tu Agak paham betul. Tapi ya maaf kuah. Serius benar nampaknya. 3,000. Jadilah mak sampailah. Macam tu. Kalau ambo ndak salah ingat, indak kilah mata memandang, rasanya rumah temudo lain mana ruah silih tanam. Sadang hijau maurak daun kini melilit-lilit batang. Iyo tu. Muka si mak kuto nan mak kini ko. Gadis nama jilbab nan juara MTQ ke petang kueh. Oh, si Linda, anak ipambu tu mah. Ayo itu agaknya. Si ayahnya kadang. Mendiangku palindi janan, lupa mak kuto. Palindi. Oh iya. Alah, ingat boh. Ba ada itu tanya mak, lain nan nampak kejunjungannya, agak aruk ambo. Kan itu bana lah muka si ambo kini kuah. Sabananya ambo lain menampak pinang mudo sedang ngarik laki di tandan. Tanaman palimau kayu tumbuh di laman Tuan Kari Mamak Tunganai Suku Jambak. Tunggu dulu. Ke petangko kalau tidak salah kamu akan beliau kan baru japi urang. Nana dianya kau temu dong. Namu si Ramli tinggal di Batam. Karajo di perusahaan nasi yang duduk di bagian pemasaran. Pendeknya letak alih ini tu. Oh itu. Lah kamu jawab. Encak. Sebenarnya pihak di Ambo Kiniko sebagai orang Semando ayah ketek di Selinda. Gadanglah panar suati sukunan bukan alang-alang. Iya. Nampak cikarau depe air curumpi itu purinai. Memang kok dicaliak ke batang tubuh di silau pulau kumuanyo, ayolah patik kulo pulano orang dibari paso-paso. Tapi balai. Aduh nama rusuhan memang gampang mah. Aduh. Nandek kami ko antah sirih antah karako. Gagang singkek melili aka jorawi kurang manaka. Jo baun jauh tinggalnya. Kok sia-sia madang pinang dan tinggi mah. Nandek kami kan ba itu pulau temudo. Antah panuah antah wakucak ujung jo pangka tak setimbang laya jo batin tak sauku usua preso lah dahulu. Iyalah. Namun kita yakin jo pituah cedek pandai. Baal tuanyo. Nan langkah rasaki pertemuan maut itu kan dalam ilmu Allah ndak siapa nak tahu. Betul. Kalau nak lain di puncak Marapi asam tumbuh dalam lubuk ikan beranang kok Tuhan kami izinkan sama bakaja ke balango. Tapi kalau nang indah. Kalau ngi bana bay menjamuan nak tanggal si indah yo nama yo. Bana temu tu bana. Mano tahu be kowe. Nyampang kok kita sama baya untuang pun sama baimbawan. Biang tabuak gantian keputus tembak ketiba dia lamai setuju dia orang ke memakai sesuai dia orang ke memandang. Insyaallah buki runtuah lurah tertimbun sinan membantang jalan raya menuju badang perjodohan. Tapi macam ko pulo mak kuto. Apa tu? Kok nan lurah tentulah sipai menanti. Nan tapi kia gini ko sia orang kamu tuah tapi yang penting itu. Ambo, hijan jame aman tu. Kalau baik itu syukurlah. Lupa mudo. Jauh hampirnya Selinda akan baku ambo nan siram dia nak pisang. Iya. Tantu ambo masuk indak bapa lacik keluar indak bapa lau. Suok kida samuri teteng badiang sambil bermasak. Salah saya sebeko tu. Jadilah. Namun karena padang terpacik di pendekar yang tersimpan di mamaknya, tentu nak ambo elo katanya pakai dilega yang jubayo. Mananti mak kutu sementara kan lain ndak kabar. Hasah tanusah lambek mana mudo. Kok lama kayu di galangan alamek lapuak ketegantuang payah menanti tukang hari. Sabab batu ajuo keciran tua gue. Karajo elok dipaguluikan jadi timpo dengan buruak. Pahamlah temuro tentang itu. Pendeknya ampo juboneh lai gue indak sudah pakanku ambo mendengar beritanya. InsyaAllah tapi bakal panjangan sel temuro. Mah banyak banget tapi ini dari cukup. Tentu iyo supaya nak babateh tumpak ranahnya. Tentu nalawe dagi betapi nan panjang diberi bojuang. Mau juang tapi. Sakironyo ulu Jawa indak salah tak. Mato jo gembo tak sesuai. Andaknya urusanku dapet dirimbo hilang di sama mak. Iyalah. Pendeknya bak burung mati disangka, bak karih patah di sarwang, dan bateba bau ni nagari tenggang pulau kami di sebelah. Akalai jo picayo jo tan kuto.
Bahalo ndak kebicara. Kita kan laca orang berusana. Yo. Dari dulu indak lagi ke putih. Sarahkan galanggang ke juaro picayokan buru ke muncaknya. Rasio dipegang tagua. Alah kesenang ti. Alhamdulillah. Bah, kita putusi dulu kan ko. Arancak kita putusi. Katola sampai nama oi kalamai lalai barun diampia nepia anana padusi olalai barun diampia nepia anana padusi lalu nadi sudi nama oi di siasa lalai rasola disuri kato yama oi kapang kanyo lalai pinta baraso kabalaku lalai pinta baraso kabalaku sapa kairan mai manarimo nama ditingke janjang le janjang masuk itu ai ditingke janjang le janjang masuk itu Mak tengkuto. Ya. Dek menikam jejak nalamu masuan suwa bangkalai kini ko Tibalah masa jo ketiko mulangkan dundiang nanda ulu. Ya. Ku ambo curai papakan ala rasul mungkin jo patui mak. Lah sampai dah temudo. Lah sampai. Sebenarnya pihak di badan diri ambo kini ko ibarat orang memikir ke mastan. Iyalah. Lah menyaru buruang di rantiang manggua balam tiga gayo hati nanaruk aruk camih. Iya. Akini ko buruang di rimbo lah membaleh rasah dalam ketinggian malayuk tabang bebega. Iyalah. Ko asah hingga di tangan dibari paso-paso bararak pulang ke sangka nyampang ko malang tapak tangan. Dia anaknya tabang mungkin lain keri cakau. Maka nak tantu bingkeh hindaknya tolong nek setanya bicara. Maaf diminta banyak-banyak mak. Keril anjur pakai mama. Jadi yo ba undang orang tua. Dek tinggi betang lamu karareh dek jauh jalan lembek ke sampai. Talalai yang mau mulangkan mak. Biasa tu mudo. Lamu lagu balik ke manang weh. Jadilah mak kuto. Sawajah rundiang nanda ulu dek arok dengan kebulia dek camih dengan kailang. Lah sugiro mau tatiangkan ke bakai nampak patui orang mungkin mencacaknya. Dek beliau nang saling kadin yang ala delia dimudiakan dikunyah sabi raso dipandang sabi patui itapak mudia maronyo. Yulah. Alhamdulillah. Rupanya boleh lah tiba di nata sudi siasik lah badalia. Di sikau imbau di sawiti sorak kolai dapat balik. Apalah sawit baliknya. Mbak tak imbau orang bagak turun mak. Ujung Jepang kali basogok cito jo kau lah baso batamu dalam perundingan abaan gini. Balik. Namba ibarat yumpamu. Andaknya ba ayam putih tabang siang tali banang tambangnya tulang. Kuk kami tingkek yang tetagak ditapiak bandua tabantang. Allah kebatarimu sidah kami. Singkek saja kebalihnya Ustaz. Rancak singkek. Aku lay kecicua dari langit bumi lah suku menampuangkan kedua. Alhamdulillah. Sementara pintu nak takwa lah pihak beguluang nak tabantang menanti sultan sekutiko ambuanta sok ke sebaliak. Pisang timbatu sirah batu mak jantuang disasuk ramu-ramu. Kok lagi pinta kepadaku usah digantuang lamu-lamu. InsyaAllah. Sedangkan pucuak kami cari kini laulam na menjulai sajak bataruak kami nanti kini lah masak kami tuai.